Bang mĕt wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing tơlơi mơdung, tơlơi yơt lĕ, rŏ ruai, kiăng mơtam mơtam hăng tơlơi mơthưr kơ abih bang ană čar kơmar Dega ta dŏ hơdip ƀơi lŏn. Ră anai yua hơget lĕ ta dŏ ngă hlŭn kơ arăng nanao mĕt wa ah, yua dah abih bang tơlơi hơdip kơ ta pô lĕ ta ƀu thâo ôh. Ta hơdip brơi kơ arăng đôč jing, ta pô ta hơdip ƀu thâo ôh. Mơta ta ƀuh, tơlơi pơmĭn ta hmâo, yua hơget ta ƀu kơnang ôh. Yua dah kơ tơlơi rơbiă mơ̆ng tơlơi ta đing, ta hơdip ƀôn sang ta. Anŭn hmâo lu ayŏng adơi mĕt wa tăp năng dŏ pơ Mi dih laih tơ ñu, tăp năng dŏ pơ Việt Nam, tăp năng dŏ pơ Thái, hmâo tlâo črăn anai tơña kơmơi. Mơ̆ng ƀuh kơmơi rŏ ruai, ƀôdah kơmơi mơthưr kơ tơlơi yơt lĕ, anai lĕ lu mơnuih ƀôn sang hiư̆m pă bruă hmâo sĭt mơ̆. Laih dơ̆ng, ƀing Việt Nam ñu tơña, ñu ta hmư̆, ñu ƀă ƀiă, ñu ƀôn sang. Yua kơ ta lĕ ñu ƀă ƀiă lĕ ƀuh Việt Nam dih ƀu hmâo hmư̆ tơlơi pơhing, ƀôdah huĭ tơ kơ Yuan pĭ pet. Pơ anai dŏ pơ Mi laih. Ơi Adai tăt ñu truh pơ Mi laih. Ñu truh pơ Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu sĭ kơbao, sĭ rơmô, sĭ lŏn, sĭ sang ñu ôh ñu nao pơ Mi dih. Ñu đuaĭ ñu yua arăng kơ tui juă. Samơ̆ ñu truh pơ Mi dih mơ̆n. Ƀơi phŭn arăng tơmă bruă lĕ ñu tơña kơ lĕ ƀing pơtlon dơ̆ng. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Anŭn đuaĭ. Anŭn kâo lĕ kơ ñu anai, hiư̆m pă lĕ tơ ih truh pơ Mi laih. Arăng Ơi Adai tăt tơ ih truh pơ Mi, yua pă ih tơƀuh. Mơi dŏ pơ anai tơƀuh glông ôh, la ƀu ƀuh krŭ ƀuh kơ̆t ôh ñu lĕ. Anŭn kâo pơmĭn lăng tơlơi ñu pơhiăp anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi krŭ lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ pơ gŏ, dŏ pơ gŏ sa ñam dŏ ôh tơlơi krŭ. Tơlơi krŭ lĕ tơbiă mơ̆ng ta dŏ hyu, tơbiă tui tui sem. Anŭn yơh ƀôn sang. Anai ñu pơmĭn lĕ tơlơi đaŏ ñu mơsĕ mơ̆n, tơlơi đaŏ ñu mĭn Ơi Adai dŏ mơ̆ng ƀơi gŏ sơi gŏ ñam ñu. Ñu ƀu thâo ôh Ơi Adai dŏ mơ̆ng pran, mơ̆ng tơ ñu rŏ ruai, mơ̆ng ñu tơbiă hyu. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă. Tơlơi anai dŏ kơƀah. Anŭn kơmơi hmâo sa video, brơi ih ƀuh ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi tui hăng tơlơi găl. Yua hơget arăng kơmpŭ kơ ană ƀôn sang Dega, tơ či ƀai arăng kơmpŭ. Anŭn mơi hmâo sa video lăm lơ 20 blan 9 tơm dih. Ta ƀuh kơ tơlơi răm thưr kơ sem gru. Anŭn thâo mơ̆ng thŭn 2001 truh ră anai hmâo mơ̆ arăng pơđung sem gru Dega ta, ƀu hmâo ôh. Samơ̆ thŭn 2025 anai lĕ ta ƀuh tơlơi hling hlang. Anŭn dah rai yơh anai ƀu tŭ ư ôh, arăng ƀu kiăng ôh, lĕ arăng ƀu yap ôh, ta mơnuih hmâo lŏn ala arăng pơđung mơ̆ sem gru. Arăng pơđung ôh. Yua anŭn brơi tơ ih ƀuh klah thâo pơñen tơlơi dưi kơ ta ƀơi anŭn. Ta thâo krăn kơ ta jing mơnuih phŭn lŏn ala. Ta jing mơnuih ơi yă ta đưm đă hlâo ƀơi anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ ta tơbiă mơ̆ng Trung Quốc, ƀôdah ta tơbiă mơ̆ng Mi, mơ̆ng Prăng ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi dưi ta anŭn. Yuan yap người dân bản địa, người dân tại chỗ, anŭn tơlơi dưi ta. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ tơña tơ kơmơi, tơ kơmơi ƀu thâo nao hiăp tơ ôh, yua hơget lĕ, mơi ƀuh ră anai lĕ, ñu lĕ mơi dŏ pơ Mi tơ sui thŭn laih. Thâo ƀuh nao krŭ ôh. Thâo mă bruă Mi đôč, ñu lĕ tơlơi krŭ anŭn mơi thâo ƀuh ôh. Ƀu kâo tơña hiư̆m pă ih hmư̆ mă arăng nao ur krao, kâo hmư̆ arăng nao ur krao ñu lĕ. Samơ̆ kâo ƀu kiăng nao ôh ñu lĕ ƀing ƀlŏr ñu lĕ. Ƀu dah ƀing ƀlŏr yua hơget ñu truh pơ Mi, ñu truh pơ Mi ƀlŏr mơ̆. Yua anŭn kâo dŏ tơña tơlơi anai kâo rơngot mơ̆n, ană tring ƀôn sang ah, ayŏng adơi plơi pla ta. Ñu lĕ ayŏng adơi plơi pla ta nao ur pơ Mi dih, nao Washington DC, laih nao ƀơi anih quốc hội Mi, laih dơ̆ng nao wơ̆t čăm nao tơlơi đaŏ anai yơh. Mĕt Y Tuyên, wơ̆t Bli, ƀing ñu prăp mĕt lu ayŏng adơi ƀôn sang ta Dega ta nao ur krao. Ƀơi anih tổng lãnh hội. Lĕ kơ tơlơi quốc hội ƀơi tổng lãnh sự Việt Nam, ƀơi čar Mi dih. Hmâo mơ̆. Laih rơnŭk hlâo kơ anŭn hmâo mơ̆ tơlơi ur krao ta mơ̆. Tơpul mă bruă Dega tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơnuih. Ta ƀuh lu, samơ̆ kâo tơña lĕ ñu ƀu thâo ôh bruă anŭn. Kâo thâo mă bruă Mi đôč, kâo thâo đaŏ Ơi Adai đôč. Anŭn kâo gleh mơ̆ ayŏng adơi mĕt wa ah kơ tơlơi anai. Anŭn anai kâo ră ruai tơdah kâo hiăp hăng ñu lu, ƀôdah anai dih kơnơ̆ng hmâo pơsao pơdjơ̆ đôč. Anŭn kâo brơi abih bang ană tring ƀôn sang ta ƀuh. Tơlơi dưi, ƀu djơ̆ hơčâo ñu ôh tơña ayŏng adơi ƀôn sang, lu mơnuih tơña. Anŭn kâo ră ruai đa lĕ pơ Thái, đa truh pơ Thái lĕ đa. Tŭ đing mơ̆. Đa dŏ pơ Việt Nam, tŭ đing mơ̆, bruă lŏn ala đa Yuan, đa ƀu dưi ôh la Yuan lu ƀu mă ñu lĕ. Ƀu dah Yuan lu hơget ta kiăng dŏ. Yua Yuan lu yơh ta krŭ, yua Yuan lu yơh ta mơdah. Kiăng arăng mă bruă. Arăng mă bruă ƀơi arăng mă bruă ñu mơ̆ arăng mă bruă yua kơ ta mơdrŏng. Arăng mă bruă kơ ta yua kơ ta rơgơi, mơ̆ arăng mă bruă yua kơ ta kơnap. Anŭn yơh, tơpul ta tơlơi mơnuih ta hơdip lăn. Ƀing ruă duam kơ nao să drao. Ƀing arăng pran nao să drao. Ta anăm sĕ mơ̆n. Ta ruă duam ta tui ĕp anai ia drao. Ta rơkơnơ̆ng juă lŏn ala ta tui ĕp pô tlah kơđi. Anŭn yơh. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih ƀuh klă thâo pơñen, tơlơi găl hăng tơlơi dưi kơ ta, arăng tŭ mơnuih ƀôn sang Đêga ta jing hmâo lŏn ala, arăng tơyap ta jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Khă dah Yuan ñu lĕ ta mơnuih soh, ta hmâo soh ƀơi mơnuih ƀu gŭn gŭm ôh, ta hăng tơlơi găl. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video mĕt wa ah. Kơ tơlơi ayŏng adơi mĕt wa ta lăm lơ 20. How cool is this? Today, one triad community called in some help from the skies to honor part of military history. The Mountain Yard Cultural Center outside of Asheboro held its annual Memorial Day celebration, including food, cultural events, and speakers honoring the community's long service with U.S. Special Forces. They even invited the U.S. Army parachute team to the big event. This is just really cool to see. The celebration honors ancestors who fought alongside troops during the Vietnam War and many who settled right here in North Carolina afterwards. Phyllis Clark, the head director of the Cultural Center, spoke about the significance of the events. Mountain Yards are people that are very loving, very caring, and very dedicated to this country. And when their children were growing up, they said, when they graduate, if you aren't going to get a job or go to college, you have to go in the military. We owe this country. And they would just sacrifice just as much for this country as you and I would. Clark says her husband helped secure the 101-acre cultural center land with the support of special forces. They created a lasting place for the community to celebrate culture, history. Ok, bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla, ih ƀuh kơ tơlơi video kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ anai, abih bang bruă ană čar kơmar ta dŏ čang rơmang hăng tơlơi rơngai kơ tơlơi ala kơ ta pô. Yua anŭn kơ abih bang bruă hơget ta nao ngă, bruă hơget ta nao, bruă hơget ta gum gôp, ta anăm đing ôh, ayŏng adơi mĕt wa ah plơi pla. Yua dah mă mơ̆ng tơlơi đing anai yơh, ñu pơrŭng pran jua ta, ñu pơhuĭ kơ ta pô, laih anŭn ta kah phung bơngă ayăt tơdruă, laih truh tơlơi djai. Ƀơh dah tơlơi djai hă čô ta ñu ƀu lĕ ôh. Tơlơi ta djai anŭn lĕ wơ̆t kơ ană ƀiă čô čĕ tơdăm yơh kơ tơlơi rơngot yua kơ ta bruă ta ngă ƀu djơ̆. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô, wơ̆t kơ kâo pô lu tơ ih ră anai. Mơsĕ ta lĕ akŏ rơdêh. Mĕt wa. Mơ̆ng akŏ ñu git ƀu djơ̆ hiư̆m pă. Rơmŏk ñu nao mơ̆ng hlung glăm yơh. Ta anăm mơsĕ mơ̆n. Amĭ ama ƀu djơ̆ ơi yă ƀu găl ôh mă bruă kơ ƀôn sang hiư̆m pă. Ñu dŏng pơrơngot ană tring ƀôn sang. Ñu dŏng pơrơngot ană čô čĕ kơ ñu pô. Ƀu hmâo pô hlơi ôh rơngot kơ ñu pô rơngot mĕt wa. Yua anŭn kơmơi ruă ruê lu mơguah tlam mông, janh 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 kơ tơlơi yet lĕ kơ bruă ƀôn sang anai. Brơi abih bang bruă brơi thâo pơñen, brơi ta ƀuh klă. Tơlơi đaŏ brơi khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Tơlơi krŭ brơi kơ thâo krăn tơlơi krŭ. Ƀôn sang brơi thâo ƀuh kơ bruă ƀôn sang gơ̆p ñu kiăng. Hlơi ƀôn sang kơ ta pô. Ta anăm pơmĭn ôh bruă hơget ta ngă kiăng kơ ngă khua, tơlơi đaŏ kiăng kơ hmâo tơlơi ngă mục sư, tơlơi anŭn pơrăng pơrai kơ ta pô. Anăm pơmĭn ôh lĕ ngă mục sư hiam mĕt wa. Ih ƀuh laih ta hơdip lŏn ala anai. 100, 1000 ih ngă hiam, ƀu hmâo pô hlơi lăng ih ôh. Samơ̆ ih ngă soh sa črăn lan, sa jơlan đôč. Hiư̆m pă, arăng lăng ih tăm yơh. Anŭn yơh mơi kiăng hmâo mơtă mơtăn hăng tơlơi yet lĕ, kơ abih bang ană tring ƀôn sang Đêga ta brơi ta thâo klă tơlơi anai, pơhmô tơ mơnuih tăm mơnuih. Ih čŏt wĕ sum yao ai čăk, hmâo pô lăng ih ôh. Ih čŏt wĕ sum ao tơlơi rơ̆ lu mơnuih lăng ih. Anŭn yơh. Ih čŏt sum ao hiam hơrbăn hơrbâo tơmai rơbet tơlơi lian, hmâo pô hlơi lăng ih. Ih čŏt sum ao tơlơi mơta hiăp mơta mơta lăng. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai mơsĕ mơ̆n. Dŏ bruă hiam, arăng ƀu lăng ôh. Bruă sat tui arăng lăng. Yua anŭn ta ră anai hiư̆m pă, brơi ta ngă bruă dŏ djơ̆ hăng mơnuih ƀôn sang, ta anăm ngă ôh hăng tơlơi hưp ham kơ tơlơi prăk mah, ta hưp ham kơ tơlơi pơđĭ pô, ta hưp ham hăng tơlơi kơdrưh ang ta pô. Mrô sa ră anai ta mă bruă ƀôn sang. Laih dơ̆ng mă bruă kơ ană ƀiă ta pô, anŭn kah ñu thâo jing. Hơnai arăng thâo krăn kơ ta mơnuih pô lŏn ala, pô ta pô ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta mơnuih lŏn ala. Pô mơnuih Mi anŭn thâo brơi kơ ta, Yuan anŭn thâo brơi kơ ta, hơget tŭ yua kơ ta hơdip lŏn ala anai. Anŭn yơh ta ƀôn sang ah, mông anai Jrai New Free, ih hmư̆ laih kơ mơi pơđung tơlơi tui kơ ta pô. Ră anai ih ƀuh thŭn 2025, arăng pơđung siam gru, ƀơi anih čăt ngao. Tŭ ư thâo krăn jing ta mơnuih pô phŭn lŏn ala. Tơdah arăng ƀu tŭ ư ôh ta mơnuih phŭn lŏn ala, arăng ƀu pơđung siam gru tơlơi anŭn ôh. Brơi thâo anŭn mĕt wa. Tơlơi tui kơ ta, hăng tơlơi găl, jing ta jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Hăng tơlơi geh găl ta hrơi mông, arăng či lĕ kơ lĕ ta hăng tơlơi kiăng ƀôn sang Dêga ta, kiăng kơ lŏn kual hơjăn, ta ƀu hmâo dŏ mơ̆ng Yuan ôh. Ƀu djơ̆ Yuan ôh hơdip hăng ta, mơ̆ng anai pơ anăp Yuan ƀu hmâo hơdip hăng ta ôh, Yuan ñu tuh nua. Tơm čư̆ čan čar kmar, plei pla ta ñu mă krư̆ čăm djai ră anai. Anŭn mơi hră mơar abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang, arăng dŏ djă tơm pioh lui. Mơ̆ng tơlơi mơthưr, mơ̆ng kăm phiơr, mơ̆ng lŏm mơnuih, tơlơi tơm lĕ phara phara, tơlơi soh sat kơ Yuan anai. Hăng tơlơi mĕt wa ơi yă đưm đă. Hlơi ƀing ngă kơnŏ Yuan arăng ñu ƀu thâo plih ôh, arăng dŏ djă mơ̆ ră anai mĕt wa. Brơi ih ƀuh tơlơi anŭn.